ia ile ma malfalo alo fatalo fatoi Samoa le ne fiaf sunga fa fa ngainga mo la to faltua ia tupu matamali tamama tina matua ia mese Samoa lo mo le avno le taimi nei ia fa fonga mai tapo kalami ia malo le soifua malangi matafi fa malo to foi lo fatalinga to fa lo sunga sa ia malo le soifua malangi mai nei aso Malo nga dulu. Mo ko kasi ai. Ona winga ngaro ka le lo po festival inga la kambaya ile fese tina ka so a. Ale la wa kia i me ka u fe nga ka wa ka po kala me ala e fa longo me ma ka sa mi le ka. Ya uina via le lo foreli le wa te mo le ta maftanga ya la fo le tanto por kala me na mai ya fe anga wengo le niva ya so a papalo fai lava singa pisi ma se neva yaso ya onisi fo yo le ofisa ya matou i lo ofisa ya to lua nisi wa amatu la loi fai ngaluenga i Hawke's Bay ona ule mana o mia lava ma le so soani lo mana o mia mai nai fo i ia nisi fo i la to oi lalo i le lapitunu ia o le lava ia la fai ngaluenga ia ova lava le pisi ni yaso a mai se nisi fo i mamai mtulang fa pena au le aso ia ma neva yaso ova lava wa ova le pisi wa fai ngaluenga wa umi wale fai wale mana van tami taun mana el mea kongana ne ka le malo lo ai masi le mana va ke me ka mana vai fa pe ngole pisi lava malo ia ole tulanga le na ia pa ole me sili mata u lo mo lava fo le malo si wa ia vala wina me se ole a tautua le tātua te ruu, ia maise la mafo i ngaluenga pei o na ngā lulue ai. I le neiva i teimi, ia maise fo le neiva i aso i tūlanga, ia ma le pisi pe ona e sau. Whapea whai ka le maua kom ka ngaluenga me o aso mai ova ko Marcela wari o. Ko ke le isa wari. Wa ko e se la ova mai so. Me se maua fo kom ka ngaluenga me lo ki whaari mai anko. Oi so. Ka kama or ka kama le sau le lopo o paulo ka ka fa ka ngai le lua se la wa so mai ya malo papalo malo nga lulu manatu tilo atu le ta por kalambele ni afiafi tasi lo vaenga fo le tu lo le fa fonga le atu no ua papalo tasi lo vaenga to tele tatu ainga esele i kaka kele i le vaenga le mali ai o lea au tango pe tu watu yo ama fanfana e te saunoa mai ma ta nga ele ma le tapo kalame. Ile fa tupu la ia o vaenga nge o kengi to tono o le atunu o lo tatu o maumana no fu. Ala sa usi la fia ile vaenga le papalo. Ole. Sa umal fa fongana sa mo le ni fia tonu e le lilo i manatu le lilo fo ilalo ia le silsila so tata wotunu i melo tupu i pitonu o lo tata no foi nei ia ai silsila Samoa ai tilo so se mea lava ai tilo nei meio pasika ai vai nei le meu fai e fa nau nei e makuale ai se kea ma se fa alo ma se kulang fa penga ile so ngo pule fa solo a ko i lungo la workele e o lava le fa o me ko kingo kanga kam kulang fa penga atonu le tu langa lea ua iai le popo lenga e ofo mtanga luenga ile saunga le mu le community i maise lava i winga faalia o solinga tu la fono e fatinoina e tupulanga nei po e tu tonu o kengi nei ua iai le popo lenga le saunga le mu ale po ai lava so sisi lava ua iai le faafefe fai pe o e fai faakau le po wa yaile fa fe ave fa ia fa nau ya onga ona o tulanga nei wa o saunga le mula ma le mea lea ua malosi ua yaile tulanga o mai tawina fo ele ua tele fa nau ua yai mea fo ele fia o e avea ma i tutonu kengi nei ona ai tutino nei ele o fesiringia pe ai se ale mafu anga o e fa nau nei ma au wai atu tonu fa la tonga nei po kengi nei o le tasina polenga ina o le e mai se la versa ngale mu ele ngata the community au tonu fu ta to la fa inga me fa pe nei
Malo Papaloa. Le lawa mai tau atu matiltilo atu e fōringa mai o lea ua a matau na tala no ai nei to tono matanga luenga matau pune o keni le neva yaso a Papaloa. A tono le aso nei a tono tūlanga le ua mana o matanga luenga ia tala no ina le yaso nei. Peo no tala no o se whaafita auli wa a fia ai whanau matupulanga. Na tonu se o tātou watunu. O le whaatupula ia o sol tūla fono a titiro nei sol tūla fono matu ia. Ai tō tele lavo i la tau nei whaia sol tūla fono matu ia nei. O i la tau i tono a fia o langa ma i tono kengi nei. Ai tūtiro nei peno tā ua mua o le aise saunga le mū ma le nofo le lei o le community ia. Ma a inga ma tūlanga whape uola whaafefefe. Ai mese lava ia winga whaalia. Ma mea ia lo tupu teimi nei. Ai sisila i fo i Samoa. E ho lava i tono a inga. Wa iai mātua o mātua whewhewe lava wa afia, wa sila fia, wa afia lan tau whanau i kengi whapei nei. Wa iai mele wa whewhe i tamiti. Wa whewhe lava mātua ia la tau la whanau. Ia la tau la whanau. O leisi mea peo no tā ua i tono a onga. Wa iai mātua o whewhe ave whanau ia onga. O no saunga le mu. Ai vai ei nei. Ia ua whai atu e ave i a onga i tonu i Saufo. Ai mana o e ave le atari e wha onga i seisi atu no fuanga. Ona i ave ese mai ai pe o saunga le mu lavo whanau matulanga whapena. Peo no tā ua. Ai bai so tūla fono lea o le ngaoi o le tā vale. Wai ram rates ia tupu tonua. Alu so el fale o loa ngaoi, ngole tia il tā vale. Ai oto ngaoi isi tā vale so sola ese ai. Ma tūlanga whapena e vai ei mea ia tupu nei i le sola ma tau whai sola mai Leoleo. Ia o le tele o nei o tupulanga nei ma tamai tina ia. Ua le o le tu e tau o no wai. I le ai oso mai lesi tu o le moro wai. Walu le tu se se. Ai au le alu o sao ia e matua i pese laulu se fulu se laulima se fulu. Ua le se popole i le soifua o tangata rau tele. Ua le se fefe fai so tu la fonu. Ia ai vai sisi le fo i Samoa lo mese lo sunga wa vai le alu fo la fa sai na temi nei i le ngata i tupulanga nei i le umia au le ofo i fa tau o le umia ma le fa tau fo la fa sai na ma le fa o nga fo la tu te fa o nga fo ia fo la fa sai na temi nei ia sisi le fo i Samoa wa i tonu o ia ngaluenga i aso fai so o ma le vai aso e le misi se ngaluenga e a fia se au penga malosi po le fana. Ai vai nei to telo la to nei le a fia i kengi nei. Wo la vai feo ai ma la u malosi. O no pui ngo la to ma tulang fa pena. Ma ele fe fo i la to nei e fa o nga. I isi tangata pe a fa pe e yeise se fa la. Ia i le maua tu nei le na ia i fo nisi me se ia le office tanga luenga a Leoleo fo. Ia o le polenga fo na so le saunga le mo i matou ona o la tau nei wo mia ia la o malosi nei ma fana nei tulanga fa pena ina ia talia tu ai pe pui ai la tau ia pe fa sang tau ai fo i nisi fo kengi ma tulanga fa pena Malaysia mel polenga tele ia o fien so i fu mai ma ia mai mau so i fu la iti tu pulanga tala vo so sola mai Leoleo la verka vale ia mai mau so i fu ale nga wa koe whanga tu lou lava Samoa lau whafonga. E isi lava, ia isi. I tūlanga lea, ua mai mau e soifua. Ma tūlanga wha pena atonu lea, o tūlanga lea, ina ia silofia wa Samoa. I tūlanga lea wo, il taimine. Ia atonu mafuanga lea, nea fiafi. E fia tala no, ma fia ho iai. Ina ia mamlama be Samoa, tūlanga lea wo, i whanau, malo mtupulanga lea, taimine. Rono winga la Papaloa mai tau atu i le vai aso le nepe o na tala no ina le tau matanga ruenga. Wa matala o na ia ini ato a fufuanga fo i lea ina ia tau fia ia i lato. Mese la vada tupulanga tala wawai. E se mo me o le whaala vilavi o ka ngaka ngi ilungu le awala tala saoa. A mese la vada temi pisi o le awala. O la se fufuanga na tanga ruenga o la whats tau fo i lato ni. O lo nga lulue pea ia mtanga luenga Leoleo ma le Land and Transport ma isi organization na po le hase ai kiem fa ina fa ye sisil fo ia wa yel tu la fono le sa ye le mele po fe tu le Leoleo ia ta vale ni ia po pasika ni tu lo fa fonga Samoa e tu li la Leoleo po fe ye ai sisil ni ele o ngi ka making ai pasika ngai ai la vea ai ma liu sis
Ele ko ia ka mai ki ren mele ko pua. E kusi lava lima po lea e kusi leo sa me la me kulje. Lea se mafu anga kau lenga kulje. Ke lo ngisi kupulanga la ko I lor kula fongo lea a leo le sa ia I le kuli ka avale kulanga penga. La ko silfia leila. E silfia fo ile mfa leo nga kuli la ko pe ale se helmet ma menga. A wai kele le paka wa ko wai le sa o ka avale leo isi kai. La ko silfia leila. Ai song ponga wa ve ma fa fe community ya wole ai saunga le mo ka kala ke le fe yo fo ila to e fa nga lungo la hotel so olo yai lava ia le olo kom faile kul mkanga luenga leo maisi mkanga luenga kai pe ole Auckland Transland Transport plus ai kia plus kula fongo e fai inga ia mo li ai ma fai ngi e sa o me fai nga avel ticket I le spulo e fai fo nga avel ticket e fai fo nga mo li I le ku pe a ele sai linha leo ma kulang fa penga ai ole mela le ole fiu tuli ma fiu so ma ya afia foi so fo la ko ele nga ka ya la ko le oi pasika ai ongo afia so fo tanga tala tele o lo fa nga inga le wala ya po e foi ko ole mele ole I ka kai ke ma kiro kanga luenga leo puipuinga ai e ia lava me usau ngia leo fa kai kainga e mwhai o ngapu leo lea e sauia helicopter ngapu leo aka ko nga whapenga e mwhai e mako o ngai loa o leisi me mwhai o ngai loa ai o le li poki ia kua community o a inga iai pasika ia ngako leo whai susu enga o ngā vele o pasika po ai lava sa iai a le mwhai o ngai e mwhai ngamo lia mkulanga whapenga pe abe fo isala I kusai mkulanga whapea a kongo kasi o awala o ki kilo kere mkanga luenga leo ai mese lava sile saunga le mu o tangatala utele Malo mana ia tele ia vaenga lea ole tamata upua Papaloa mo fa fonga bale tatu tunu ulang o fai tele si mai tau atu to tele la wal tupulang o fai melo ki pasi kai lungo la wala fa la velavi te mi nga luenga ya mai se la fo mai tau atu Papaloa pe ole la vai e yangi kengi fo ia Samoa Tonga Maori ola so si le fi vaenga lea Papaloa a tono le sa fa pena sa tupu fa pena mo vai taimia sa ye lava ia sa mo lava fai ala tau ia la tau kengi matulang fa pena sa ye fo ia Tonga fai ala ko kengi mkulang fa pena al taimin nei wale o se ase lava to ye ngi kengi fai ile tangata nu atunu wale o se ase lava wale ko ye ngi me fa pena o le mele wa tupu taimi nei le wa mai tawina ua fifi loi fatasi tu fatasi ai ua fai kengi mai pito nuu e nufu ai ua pei ua fai o piko ngu lava e ngofu ai poko lava mfai le kengi ma kulang whapenga whakaikainga e iai ia le kengi ua pei ua avea o tara kusa o tara o le laha kou lava piko ngu ia e fifi loi fatasi o tamiti Samoa o tamiti Tonga o Maoli ia matulang whapena o le la kou lava piko ngu ule e puipuia ma vai ma fai e lako soni kula whapenga e whapenga fo I mangele e iai lava le kengi le vai e mangele mkula kusa wa le ko iai se kulanga leo le fai ia kungu e ke sauai ua fai I pito nuu e te nofu ai ai vai ngai fo ese alangu o ia ese le lango o tawa ia makulang whapenga ese lango Manrewa ia Papakura makulang whapenga kusa wa ese kengi wa pu lea piko ngu ai vai nei o keling whikawai o whikawai pe a sopoloa leisi kengi I ko kongo piko ngu o leisi kengi laila ke loa laila ke vai ia o iai lo whikawa inga lea ma le fevese sia inga lea ya mai ki kilo nge ko inga fikawa inga I le whapenga loko upu a le whao ngale a la o malosi ia o penga ia makua I whao o lava mangua makulanga whape pe whao fo maliu inga ia I loa ia isi o vanga isi kengi la ia le mwhainga o sopoloa mai I le mele mako ke pūlea a kongo le o kulanga le wa ia gaming ngei sa uma whafunga na Samoa Malo whaptai Papaloa I le matanga luenga la pe ona ia le matau pule kau king o le ala se ngā luenga fo I le matanga luenga o whai ai tutonu pitonu une ia kengi ina ia mawhai ona tau fia mo sanga le mu o le community ke le ngā luenga lo kam whai ka ngā luenga o isi ngā luenga lo kam whai ia ngā luenga leo ngā lue whakasi mo meo
o youth o e lo va ia kupulanga nga lulu fa kasi ma onga makulanga fa penga wa ile leo e nga lulu ko wa onga ia ia melia inga ia le so kanga le leo ia ma ila ko e nga lulu e va ia kupulanga nga ia le so kanga o le sime o lo kam failia ia mkanga lu nga leo inga ia fa marusia me ia o kameki e o fai ka longa la kapi pole liki makulanga fa penga inga ia awange i ko singa kelele mangaku i kengingi ia ko singa inga ia fai ia kalonga po sisi me pa fa pe o vai le aonga o le fiola aonga ia ola ia fai kulanga fa pe ai kulanga foi fa pe kengingi ia ele o le solo mundial le ai lo le o lo ia kanga fai le sol kulafu e mo lia la vai kusa e mar sol kulafu e leise ko inga me foi le ole kau fa pe ole la paka inga le a moria la ia kulafu o sodia molia ma ave nga fa sala fa msinga ikusa ma kulang fa penga ai olo kele ia puipuinga nga luenga leo mol puipuinga prevention me fa nga lo ia leo nga lue con community inga ia fa lava soka inga le inga ia fa iki ia ongi ko singa kele ia manga ko kupulanga ikengi ai ia ni simea ka longa ia mo me fa penga yo yai ma fai courses ma menga walo la ko manga ma lo fa taia Talosaga ma na tu pe o to telo ila tu ia afie kingi pe o le ko ungia ongo i po kama yo o le ko mfan ko ungia ongo la si va nga fo le matanga luengo o i fai le vanga ni ko kelo ila ko nge mo kwa le ko fio se onga wa yai le mele o fia fai sol kula fo o maua maila ia me manga o e ala ia wala fa sol kula fo fa ka inga ia ola o fienga ka o ngoi fale o kalepe fale ia o risi me kai pe o mele o le ngoi o ka vale o so ai fale o loa o le ako ai kongo fale pia nga le aku wasi i mal fale pia ia pe o male fanga po le ofo i male ngai fi kulo sa mo fa fe fa ka o kusa wale ko manga wale ko ngau ia fa fenga o ia o ngale ki ngai ngai ful ma fa e a o le manga ia si me lai ala wa maua mea i a wala fa so kula fong a mo fengo fi ngale o afi o so ko ngol fa le si ainga ngol tv o fa ka mo wat kupe ale nga e fa o so kama isi ori makua ngole o ka making ai fa so kula fong manguia i malako wa ai a mo le le pa u ai lungo ngai ka miki a ko ngol mea nga wa kele inga le ko inga e fai lea unga wa maua se a wala fai ngofie ia kupe ma me fai leo langa i me fa sor kula fong malo mana ole tulanga le na pe ona ia wai le ngata fo i le tatu tinu fe wa ilunga le awala ma ia ilangona popole le au ki pasikangi wai o kanga kangi pe ona so noa Talosaga ele asama le felwa i sisi masela o malo si po se vaenga fo le fa o ni manu po se o titanga ai mai ta watu le si vaenga lo ta Polokalame Papaloa ile ni vai temi o tele ia tupulanga wa afie ki male manatu ele mafai le ona mo lia pe fai ni va ola se son lo ngalo sunga le vanga le ole atono le manatu le to tele o tupulanga ni e manatu e fie fai sor kula fong a mo leo pa wal me leo e mai le la paka ia o pe ave i le youth aid ma kuna fa pe nga ma le kele se lai sira fie fo e ka making game fa nga me fo nga ko kele ai ia kengi makua e fa o nga kupulanga ka making e o fai sor kula fong awa kilo le system ka ko wa aya sa ilonga makwa maku ya lava se suru nga fongo as ka mai ke fai ko afa pele ho fa pu ai le ho fa se fa pu ave local me lokai ka mikia makulang fa penga ye le ko umi mai kua mai ave ngufo ya inga kusala ele ye se popolo ka miki kulang e fa pe o paulian me le fai ngale ava ku wa ye ko mai ko kala me ku ko fai ye ko alfo ko fai kulang fa penga sa mo ma lau fa fonga ese fulu valu loi lunga kausanga ko mai kiki sfulu valu lunga kaka makua o ka o ngaka o makua e ke soli lor kula fongo ma ki ngoa le molia o e ma ave o fa singo le fam singonga e pule fam singonga ye e pole al fa unga fa ye ki o e fu le mako ya lo so kula fongo e molia o
Sfurfiku nga ilalo. E kau ole kupulan kalabo. Lai lalo i sufik. Sa ivanga nga ua maku ia sa sorkula fonga ke faya. O nga avele o le youth court. Le famsingoa avele youth. Ia po o le district court. Pe am kwa maku ia sa sorkula fonga. Pe ava pe ke sufiku nga ilalo. E mo dia lava o ave o kulang fapenga. Ai afa pe ke sufiku ilalo ai fa skula fonga fo le ele makuia whakaikainga wa nga oir ka avale wa whale ngā mea ko kingom kulang whapenga lei ave lava e whai lava leo ia le whaila e kusa e malau sori kulang fongo whamakala umale le ala umea nga whai wa sori kulang fongo o nga ave leo le whaila lea nga ave leo le makum kanga luenga ka o le youth aid o ila ko e kiloi ma whai le whai unga le ye mele ka o le family group conference e vakoi mama ko fa kala ngoi po le ase plan e fai ka meki ne e kele mangako ka meki e le ma fai leo o nga ye skula fa penga ai awanga ingalo o me uma fai leo pe ke nga oil ka avale pe fa pe ma ele ke le popole e fai lava le poki e ave lava le poki leo le nga kale ave le youth aid e kilo le youth aid ma me uma ke fainga e wha mau uma. Nge ke uwhape o ai li lo kanga o ele e wha mau uma. E alu aso, sau aso. Iai kei me ke mga o e sua sa mga luenga. E koe kala mau me inga. E maua uma. Maua uma mai le kei minga e kala vau ai. E o fo wha ngā whala o whasainga. Ngai wha apea o ele kei lo kanga o le. E sa wha pe ngā le system o ngai kilo kele inga ia sao nga mo fa ngau makamiki ia ia fa fenga ave loe loka se ka mai kiki sorkula fongo ia o mai maule orang ia ai awange ingalo e fa mau uma e alu aso sau aso e koe la langa mo mai mengi pa alu so so ngal wenga ke mire wa ko yo fa lo wa inga so so ngal wenga ai la kuma e me lipo ke leo o sa nga o ia o e sufi pa sa su lima lenga alu fa le ram rating alu so ole fa o if fa fa ngal wenga o fa o ku langa ia e kupu mai koe. Ma lesi memang kua Samoa. Ai vai ko kele ka kai li poki mai Australia. Ki poki mai Australia. O la ko kongo kengi ngi. Ma o ko muli ala ko sor kula fongum kula mo ya la ko. Le ko fa fo me ko ki poki mai ngi usila. Ma ngakula skemi o luma. Ngai ke I wo sau se po ai se sira sau e pale mia yang usila se kemi o luma. Asa suit kula fongo, faz kula fongo fa apea. O la ko uma na me sor kula fongo I ko kongo ngi usila sau mai Samoa. Po fe lava. E ko ki poki. Kilo le lumanga I mai kilo lava. Mele ke ka kalo ia. Awangi fa apea. Ka ko ka alfa apea le kai lava. E muli lava kulanga nge ia ke oe. Mai ko e fo I mai ia. E ko sau ai ko aki o skemi. Muli yangi. O ngo mengi o me ke fai. O me ke fai. O kaliva vea ku ngā kuranga le. O le tūlanga foi la lea Papaloa te tau foi mātua na whaailoa matala no le tupulanga tala vulwhanau. Waro mau atu o le tūlanga le pe a fia wele si kamaki ki foi le fia whaia mio whakamaki ke miringi. Ma le lilo I manatu. Ele teimi e whengaruenga ai malu su sengaruenga. Le la peona e ta ua le vaenga foi le peona su e wa o ke le ngaruenga le wa ta pan venga vanga le o le criminal records longo winga la ya fia le soifuanga ruenga pe amale le mau singa ruenga ma fu mai vanga ke le lo afa pe oe Samoa afa pe oe sa afa pe oe ke pule singa ruenga le ke fainga ruenga me ai sa nga ka apalai mai ko ai kapa ku le poki le mo kwa sa ka kale sanga oi fia se ful ke milenga mau ngo maka ke fia fa fainga ruenga le a fa pe o nga kale le ke mga ke alu I Amerika so e lau visa ke alu I Amerika ko Australia ke alu ka fau pe ke alu se mel a inga lo fai ai su e kunga o ele ke kongo ni kengi o ele sa e wala o malo si le sa fa fe nga kala o malo ma kai fi kalia immigration o vanga nga o ke la ku yo a kongo o kalia le ai o meye le o manga ku ke le ka ko lai fa pe mo ke mingi ka ke manga ko ke mingi e faali le fia malosi le gaming ai e faali lo fia ko le gaming ai mai alu fa fefe kanga ka gaming ai ai e ke mi muli o mai ai o nga e lola ia le fa le kongu ke le o le
o le kaipeu ngai ka ua. Le olanga whakamai kiki lenga iai. E ko e fo i mea muni e ki o e mea umaia o ngā wha le konga le luma ngai. Le senga luenga kausel ainga whai fo whaangau ia o le ropa la kulanga e whai ai. Mana whaafonga mai ia mai se lava fo le tātou tunu o Samoa le mate Talanoa ia matuli tātou Polokalame sungariri malo le malo. I le tūlanga lea o kengi. Ia wa pe ona silafia ia nga fo e silafia le lopo nga ko kengo fo fakasi masekanga kai e alu se kengi. Papaloa le fesili ia le teleina fesili loka ika lava mafau. Ia mantu fo i le tūla fono ia na e soifua ma ua la mai e. Manu le fiafi, fail fai ngalo. Talanoa. Mai le e lete tei fo i le ulanga Talanoa mātua i whanau. I mea le fai. A se me so sofina ngalo Papaloa. Ai se aia la iona to a tele whanau. Mai se lava tātou Samoa e a nga i mengi o kengi. Whainga tā tele fasili lea. Sao, o leisi tali lea o le fasili lea wa tā ua le fiafi nei. O le mea lea o le au mai o le ainga whaatasi. O te manatua lava i Samoa i taimi a kāru ka kolengi laka pi. Asoi. Ai, whai mea loka mai ia kā leongo, kā ifo leongo wa i le whale. Ngoi whai kako whai ngāloko, ngoi whai leo kako mea ai. A kemi fo ngale o lai fai kolengi nga fo ngale lai ua kula akale ungo a lele uma kolengi nga o ye ke fai sa o ka malo le coach o le ka fialu fale ka ke ka mo e mai ake ali o kuli ke mo lo ale ma nga ye uma le loko o ko ngo fo la ia fai le me ai kala ngoa o nga ye le kala ngoa nga kulanga fa penga ya me le aso kulanga penga le a onga e ser ka o ke mingi nei Samoa. Wa le koi ai se me whapenga. O le koi ang whinga loko ai ngai fiafi. La iai lok dei a inga lai fai. Aru ko kele au a inga i waiat ke mingi. Wola fo inga le whasamsama nguma kua le koi. Wola whaparangi. Whaparangi. Le ngā kongula. Wola loku le TV. Le ngā kongula. A ka uar ka alonga. E lai sau. E makua misi lok. O le aise kulang whapenga. O le poko. O le ai whakasi fo. O le aise kanuanga whakasi mai. Kongo kulanga na kasi nga kali o fisili. O le ko kele o whangau ngai. Leo o aku o langa ngai kongo kengi ngai. E ko kupu ifo. E olo laifo kongo ainga e komu i sawanga. Mal mele, mal violence. Mele o sawanga i kongo ainga. Me ia sawanga i whai ad kingo. Sawanga i physical and sexual. Ma me ia sawanga makanga. Whangau ngai i kongo kengi ngai. Nga olo laifo kongo ainga ngai e me ia sawanga ia. Le wha o lima o mea langa umai kupo i kongo ia la koi kongo o ainga ngai ai vai lai ka miki ngai ua le ai se fefe ia la ko e fai sole kula fongo ngai ua le fefe fo e wha o lima i iska ngaka miki ma iska ngaka ua le fefe fo e wha o ngā leo penga malosi po le a lava se mea e fusu ai pe whakawai e maisi kamiki. Ua hooi le vai akunga, o le ko inga o langa le fie. Le ko kongo kengi ngai. O fie malosi, o wha o lima, makula, o le fie iai, awa o lenga hola makupu i whai, i kongo longa lama ainga. O leisi, ia, ma lesi me, wale fefe fai sot kunga fong, wale fefe kula fong. Pese mea fua. Pese mea fua, wai leo, ngale waku leo, so le, wale ai, wape ia, o wha o lima fo i leo, wale se fefe, lea la o kwai kongo, o kengi ngai. O lesi mea, ke leo ngai, iska miki o kongo kengi ngai, o ngai ko kupu i fo kongo ainga whape ngai, kupu i fo le e kengir ka ma, kengir ki nga, ia pole anko fo, e o lai fo ai ko kongo le ainga le whainka kele ma o kupu i fo ma o masangi ai o le se mea ko kelo ka miki ai kongo kengi mai ka winga mkanga luenga leo kusai ma whakano inga kelo ka miki ngai sa ku le harka ka ungo le mea o le leise alofa le ai ma se le whaali ese alofa ma le mea leo le ku fau ma le mea leo o lai kiki mai si mea mo le neglect sa la iki mai ku nga ola ko i fale le ai masa se popole ai e o lai fo
Wo le fo so langa le wa le ma se me ko ele po le fo i se me ala vai fai po le ala va so ku la fo ma sangi le langa wo le fe o le se plan o le langa le se me o nga sa le ke ai ma ko ya so la kiki pu le a o me ai alua o ai fa kwa sa o le lua va veao e pu le a o ai alua ke ka fa o la wo e mo e ai ma a ko va ya so ku sa wo le se po le le se alofa ma ku langa fa penga o leisi o ngisi o isi o kameki ye ko kongo kenginge o kameki muli ka inga o kameki wa le mafai o ngala ko fai ngi fai unga mo la ko la vai o fa mo is kanga ka fai unga mo la ko la e mo alo e kama ma ku ai kongo kenginge ya mau alo ko inga nga wa fai kanga ngi fai unga o langa ngai kameki ngi a wa nga o le fa la ko ke le lo fai unga i o la ko la va o langa wa lo o ka inga aka miki ngai mai ska kai kongo kengi malise me sa umal fa fonga Samoa ile mai kaum kanga lo ko kelo ka miki kongo kengi ngai fo o ka miki fai mai Samoa ka miki e fai mai Samoa o mai ngai le anga le fai ngai e a inga ngofo ai pe le fe kau o la ko mangaku male la ko fia male la ko mi ile o langa le ka wa ku ngai kongo ngai usila la sa uma le olanga mai Samoa e puleanga ia me fai a lu ai voli ai sa wingi e kula fongo e pui ai pe o ise foi kameki wole anga le fainga wole kukusa le fainga o kameki mongi ma kameki ngai mai vai kama mai so la se lo mainga le ala ia kulanga ia ko so la lo ma wolo kama ia le ala ia kulanga fa penga a kongo ngisi ngau mafuanga walai onga ho aku o langa ka making i ke kongo o kengia game kurang fa pinga o le se mea e mai kawinga o le mea le o le fasingo manga ko kelo ka making e le wale saunga le mal melo saunga le mu wale yese saunga le mu kongo ainga ai pe wa kilo i kengi e mau wale saunga le mu mal pui ngau la ko mal mea le upula ki kilo ngai kelo kengi o kengi e kemingi fa nga kele le upulia o le ainga fa nga kele le upulia o lo ainga le e ke fa nga lo upulia le ainga e ese kusa wa fa ya o lo koko lo wivi mo lo angu o e a fongi e ke pakingo ya kia a ki kilo ngai kengi a ki kilo ngai ila ko pe a fe lo i kengi a fe lo e ele fe lo i ki kilo ai va i fusi lisi e ma ko i fusi lisi kusa ua e ka wo ke oi ke lo fa ya ke oi o ke pui ya ke oi a yese me ku ka o me ke kusa ua su e fa nga ko inga me ia po fe ele pui nga po fe ele mo wala ko ngo ko ai ai mo wala i fa fo ai vai ngi ka mama ko vai ele ko ke rin ka ma Samoa mi ka ri Samoa ele me le o fuse era ku fuse ya le ai kale fa san mo ngi la so ia Paula ele alu fo support se ka alonga ma me nga e fai ska mai kiki ai vai ngi kengi la ko mele fai e oi fora mga ko ka mai kiki le se lo fai ko ai nga le o ie mo wel pui nga wa o ie mo wel so nga le mu o ie mo wel lo fa mongi le fi su ai so po ngam kwa se al me nga ai ku langa le a ko le si o si ku langa la unga i kele ia fa nga nge o kengi ku langa pe Mana malo Papaloa le sauno manatua matango fie te le mata upulewa tatalo no ina nei po e tele vaenga e afia ile tatu atinu mafu mai mengi o kengi ia le fo ua tele ina fa fonga le atinu ka fanga tu lo le fa fonga le atinu e isi kengi isi kanga ko isi kengi le ngata inga yo o le community wa afia tu ile vaenga le nei ia pe ona ia tatu o le tulanga fo le Papaloa e le ngata le tu pao tamama ka manolo ale foi maua ku le kelo kengo le foi ele ku pa vai vai ko kele a ko nga kasi a pe o ta o bele le unga ia i manga ku e o fo ia i taini ma fina se tulo kele la ko wa ia ko la to manatu me se lava me o puipuinga vai ngai kongo sa wa ngai kongo ai nga sa wa fa funga nga Samoa ko kelo ngai o kengenge ngai a fia mai kongo ai nga ye le sa wanga le abuse
physical, sexual abuse I kongo ainga. Lea la wo ese mai, awa unga ua wa ia ko la ko mangaku kenginge. Ko kelo la kongi, wo fa ipo ipo po ungo ngofo. Ma kama ko kongo kengi. Sa uma le fa nga Samoa e ke fiu ki nganga fasi. E kamange. Fa o lima mangua le anga fo ringa ave le ko ma menga. E ke fiu ave ese. E wa ia o la ko mangaku I raka ngaka lea. Onga e iai keimi e whaapeo la ko mangaku. Pau reo ngaka o ke saunga le muai. Mai pui puia o mai isi ka ngaka. Mai isi whaalavalave e kupu mai. Au se onga ponga. Lea e whaim poro ku I raka ngaka lea. E ke fiu e ave ese. Pe mo mokul mafukanga lea onga saunga le mu. Lea e wa I lavan mangaku o kulanga. Ko kele maafinge e ofa I kupa o tina mataine. Awai kele kengi kemingi. Malo, whaapatai, o le tūlanga lana pe o na iai, a whaafonga mai fo ia nisi o vaenga, me se ia tupulanga tala vau o le tātou tunu o tama mataine. Tele a fia ngai ono, a fia ilo uola malo soifua. E le ngata I mea pe o na tā ua le Polokalame. E le mawhai o na maua I sau ngā ruenga. Whaalavelave whala ainga I Australia, po sesi tunu ue ke laku si o e pe on ta ue Papaloa. E iai lolma me ka ole violence fo le sau reporti po sesi avanga. E koe wha fo I mai a I nei. Ta fo I mai le vaenga le a Papaloa. Te loa tele ia nisi vaenga le manui e whai e kengi. A oa nisi soli tu la fono e mawhai o na whaatino ina e kangakangi ua ve making. Kai pe ole kulanga wa e kele nga sori nga tula fono e kele nga ia kengingi. O me o violent offenses sa. Me ale ole fa o lima ole fa fefe kangaka ole fa misa ole fa kupu vevesi. O akut kale pe fale ya o ye kale pe fale ole nga oi to low Samoa ole o so fa u fale o lo kai pe o ye ole o mia o fola au fa saina ma fa nga ino fola au fa sainga ole fa kawinga ma kulanga fa penga ia ai mai se meio kula fonso nga kula fongo ngora wala kai pe o pasika o ka vale ma kulanga fa penga o so sola mai leo ma isi kulanga fa penga ma isi kula fongo e kele on mele ole o fai o winga makanga I ka mai ka I ma isi kanga kam kulanga kele fa nga la ko kulanga le ia mar kulanga lea. Sa ua mai mausoi fua. Ia. Ole sor kula fungo ole fasio tangata tu low Samoa. Ia ua ko kele ngisi ele lilo ilalo. Ka kilo I lungo ole news ma kulanga whapenga. Ile wha o ole maliu e la konge I ngisi o ele ngaka I lautele ia mtanga Luenga Leoleo. Ia e mese fo isi kengi fo. Ia o wha o lava ia ele maliu matulanga whapena tonu. O soli ngā tūla whono nei. Ia e mau, mesa ia violence offenses. Ia le kupo I kele ia kulanga ia I kengingi. Malo, whaftai a Papaloa. Ia, manatu a matafoi o na lama whai. Ule tā Polokalame Leoleo vanga le fia Papaloa. Mai tawa tuto tele o alama whana o le atunu. Lea a fia ma toina tupe whaatasia tui keni nei. Ole ase sila matanga Luenga I mātua o tamiti nei. Ole ase lato manatu ma se whamatalanga mai a te lato e ana whanau nei. Tono le ki a lea, ole mātua. Pea le upu fule aso se mea a mata me tono la inga. Ai mana o ai e wha taipeo le la au le la I titi. La I titi la au e mana whaasanga tu low Samoa e mana whaasanga le tu tam. E te nofo whaasanga. E olai whala au e alunga e kukamka. Ai mga whaasao whale. E olai whala au e sao le. Ai mga whaule kuanga whale. Alai whai ngō whienga e whaia. Alo ngofu whaapio le kuanga. O ngai kangole ngoa. E ola me alu le kuanga whale. O le ngā luenga ngā kako e whai. Ngā luenga alea tātou mātua e whai taimi nei. E ke whaakali lo se I makua la au. Se I malo. E ke whiu e koe ngau le kukamakau. O le mawhai. A olai fo ai pio ke fiu koe whaasao. O whain kā kele. Kele me whao ngā. Ma kua kele lea me whao ngā. E whai la au lea. O le kele ongiso mākua. Tu rau lava Samoa. E leo mākua Sa u e selo whango ngoe te leo ongiso mātua. Kele ongiso mākua.
e fia. E pe se mea, pe mimika, pe a ola ko whanga ui mehangi. Sole. Ia. A wha pe, sole. E pe kakalangoa koa, e pe whangale fia. E le ngakaranga. Kusa foi paka i le o le sei kua ngaluenga. Ai aka whaalunga fo iso māku, ai kalangoa i whafu a kwenga. Mai sole. O lo wakari sole, kwa le fefe i se si sole. Le yang wha pe e kupu mai le vesinga o le ilo o kali, e le lo kalo o kali. Ia wha pe nge o le sole, e pe whangale a vea ma me, pe se me mi mikai. Ma la kou lango lango ai ko inga o langa ai. A kongo kasinge, isinge o mākua, pe makua le ai, pe se me la ko me fia. Ai le o mākua uma. O nisi o mātua, o le makua fefe ai ka mekinge, la kou whangau. E ele mena tupu, wale se whalo alo, e ele mena tupu, o le ka meikikinge, e ko kongo le keng, e whaasa, o whao lima i long kinga, manong kama, whaaleanga, le alau i eiku le whaasa mai le whamsingunga, o koe alu i ai vai, whaasa mai, o le puipuinga. Alu mangak por kamai ki le mo ale ke kula fongo le ke fongo alaku alu le fale kui ai ole kamal vai me ia i son kamam so ki nga ole wa laku ola la fi como le fale o fef ai laku kikir fai ko ma lepe fale anga fai ko alu fa fefer kamalo ma le ki alu ka vale sola sola ke de lo para lang so kula fongo fa ka vale ki ai ole kulange ma kwa fefe la vai so ma ku ai ka making ai onga ko nga winga le ma fa so kula fong Samoa i ni so ma tua o ma tua lango lava i mtanga lwenga leo i me fa pene ua mana o mtanga lwenga so swani mtanga lwenga leo i so swani ala to fa na i tulanga fa pene o ma tua lango lava i la to wali poki mai por a so kula fong fa wali poki wa kwali poki mai a fa pe o langa ye de kuma ki o fale o langa e fa sa nga je si me ga le ia lo ese lo mal fale bidi de o leo kusa la wa lango suor nga winga inga ia fa fika u ningai i ko kongo le i kongo a inga ma tulanga fa pena o le ngaluenga ni o le ngaluenga fa to tele to tele ma tua wa lango suor tanga luenga leo awala va fa ia fa fita i fa pena mana ia tele e taua tele le tatu ngalulu e whaatasi. Ia o mafua fo i lao na whale tonu fo ia whanau. Ia e fo inisi o mātua e le mawhai o na tu ua le whautua ma le tala no i whanau. E a paua fo ia piwa o lama e ka meki le si o manga whilangulang wai. E le lei le whale, ai la kule a onga pe a risi mea, ia wa ese la langonga matulanga pe o nei e. To tele la toa Papaloa wa toe fuli tua i kengi. I la tau whaina toe o ese mai makengi fo ia. Ia po i la tau e fio ese mai le kengi. O la se whautuanga mo i la tau? O le alu ese. O la ula whautuanga lea. A e mana o te alu ese. Alu ese. Manu o maua lea wanoa e te alu ese. E lese me whaingofia, atonu e le whaingofia le alu ese. But maua lea wanoa e te alu ese. I tau ona e alu ese mai le tūlanga lea. E tau na e te utilo e lo lumanai. Malisi tūlanga o le mafua anga alai ona tātou wo o mai le atunu unei. Ona o le su e manuia, malsa ili manuia. E le ngata i tātou lava ia. A o tātou ainga. A meise e whaamuli mai, a meise nei bonise fo i tātou le kongo kengi ngei a lai sa mua mātua ia. Ole lumanai o tātou mai tātou sa ili, lumanai o nei o tātou ainga mtūlanga whapena. O le sia mea sa mua ia, o le tau telefo ia o whanau mai o i sa mua le temine. O lo fia maua le vanua le maho i tātou i nei New Zealand. Le mea le o tātou mai e o le so e manuia. Telo i lātou o lo tau mwhaina e so e manuia mai. Ai ese whaingta, ai amu ia i tātou o leo o tātou maua le vanua. Ia o le whao ngā lava i le tūli lei. O le isi mea, ia lofa i lau a inga. A wha apea e te wha wau pea ona i to tonu o le kengi. E ele taimi e ono e whai eise mea se se. Pe te wha le tonu i le vao oe makengi nei. E ele mea o le atu. O le ato e mali furu au. O le a o mai e su e oe. Ia, e le ngata ia te oe. A le to tele o kengi nei. A le maua oe. E ele mea oe su e. Ua o i sau to lua me sau whanau.
ia po lo tamama lo tina po tanga tolo wain tau ona fa te te pe na fa a mana o taru ese pe te futua alu ese lo taimi nei manu e mole manu a wa e fa ese mese se pe ke fa le kongul va o e makama a le mo o e o ko su e lo ko rua mana fa nga o fa fai e fa le kong a le mo fo lo ko rua mana fa nga e ko su e o ma ko malo wain so e kaunga e popole me lo fa lo wainga i kulanga ngai kaunga alu ese ke mi ngai ole tau ole na Papaloa e te lelo na fianga e a fia ile ainga atua mai le tanga te to tasi ro faia mo le malo vale vane fa fonga le tunu ia mai le tulanga fa soli tula fono pe o king ia pela ona esa no e koe u mai are fulu a uia ki oi ia ka fa longo fo isi a fa pe fa le kongu aku oi i tonu king ia o ia ile va nga no o ia oi pe fa le no wingala tala fa fa ngofie alu ese nei lo alu ese nei lo manuele i kekele ngisi va nga o tito i va nga na le kulanga nga o kilo po la kongu lava ma fu anga la inga ko me le ku ngi o le su o le manguia ma le leo ka ko ai le nga ka ya ka ko o ka ko ainga kulanga fa pe ile mo se le ile me le pe ai o akule kengi o le la makia o e lo soifua pe fa le kong ile nga ka la kengi ai la makia fo o isi kengi a wa o le me fo nga ye ai fa le kongu fo ia o le me ale ko e o la makia i oi mai mau i malo soifu a nga ke la ikiki ai se fa la la iki lo fa nga ia e a fia uma ko nga yo ma ko fo ma tulang fa pena ka alu ese wa ko e mana Papaloa o le to tele o ila to le to tonu kengi fa te ingala e ia ila to le sa Australia. Ngofo mausi ki sengi Australia ngova aiwa koe fa fo i maingi. O kangaka ingi. O tangata ni le ngata o tangata ni o tangata Samoa. Moal awala le tatu i Australia o le sau ni aru i sau mai Samoa i nei aru i Australia. Se a mai sau fa matalanga e ono a fia le tulanga o siki sengi po le tulanga le nofo mau. I soli tu la fono ni o tanga. Te mawhai na koe ki poki kangakangi i Samoa. Ole, e tu sai male tu la fono i lano immigration. E elo na whai ngata pe a whape te nofo mau. Hua siksengi. Loa moa lau siksengi. E elo nga whai ka. Se i longa e au mai le ora mai le court. E koe whaafo iei oi. Whale au ngai nga lau siksengi whaafo iei oi. Ole mea ngai whai e pule le court ma kulanga whapenga. E kusanga male yainga pe fa pe o es faiso kula fo makuia ma ole ai se kulanga foi lea ole saunga le mu kanga kale ngofo ngi ma e ke loa fo ele fam singonga mal kanga lo ngale o la ai longa e ke ko o e kanga kale fa kupu al melenga e kusa ping fa pui ala ai le manga ko fa ho so e ai lava me fa inka pe fa pe ke siksengi ai fa pe ki ngofo mau le wa ngofo ma ile la song finka afa apea o e fai so kula fongo wa mangaku kanga luenga wa mangaku fam singonga ya e ongo la makia ai soifu kanga kale ngai ma e ongo e fa wa winga lava so kula fongo ngi o ile ila fa fo sa wa ki fo sa wa ko kele ia ngisi wa lu ave ko fa fo sa mo ko kele ngisi ko fa fo ia sa mo inga u fai so kula fongo makuia o le se saunga le mu mau e ngaka le ngofo ingai sa wale ora male kore u malonga kuli lo fa salanga fa fo no isa sa mol o ki fa fia so le amu se ako ba kusis kanga ka me so wale afi Buka ke so ofo vale le kalo fa fo isa so kulanga fa penga i kulanga nga ye a ye long fa inka fa pe sengi ya se si kongo ngi silange e long fa inka ye se longa wa ye ya se mea makuia o ga o mai le o mai le ko le mai le ko le kulanga va penga inga ko fa fo ya o ko longo mai le wa yo ko ki foi la vale le o sa mamaria ko e malo ki vale le meli la colecta ka fa inga ya se ko ya so mano fa o le fa fonga bel tanto tu mal tanto Polokalame ia afianga e afia io tanto fanau pe afa pe e afia tulanga ka kengi. La se me te tawana fai le tato community e pui mai ai.
I winga fa soli tula fonoma fa tupu vesi so se no fuanga papalo. O le kako ngā lue whakasi lawa. A kongo ang kako pupul lima mga kako lima whakasi ma kako I loa whawhika ule kupu I kongo le kako pikongu. Kongo community ya. O ngā kako whaia ole mea ka hua lava o le kako whaia o se ngā luenga. Wa leisa o ngā kako kiro solo ai I meiko. Yeah. Ele se me Ele luenga. Kako me whaia. A kako whaia ngā luenga, se ngā luenga o le mea sile. Ai o ngā luenga o kako ngā luenga whai whakasi, whakekainga. Kongo kako ainga. Fiu leo whai se ngā luenga po le alama. Ai a kako leo lava ma kako whaile kiuke o kako mākua. I kongo lava kako ainga. A kongo e whawhai kā foi I ngā luenga leo. Ma whawhai ngō fia I whangau ngai ngō fia kongo kengi. Ma kūlanga whapenga. E re kako ngā luenga kako mākua. Ke le ke re kako ngā luenga. Kako aku kongo kako auloko. Kele ngā luenga fo kau kako auloko nga sunga I whawhenga inga mo lato whatua ele kaua o ia la upuaka mwhainga. Ok, loanga o lo iai ia ngā luenga o lo whaia sunga I whawhenga inga I kongo la kou lava mka ngā luenga. A wā ia kupulanga, kai whakakainga, iai Polokalame whai mo kupulanga. Iai campe o iai, makulanga whapenga, ia au mai ko kongo, inga ia kako pupulima, kako ngā luenga whai whakasi le. Ko mai kongo a onga, me whanga lo iai leo ngā lue whakasi kongo a onga, inga ia iai ku langa lea, au mai ka meiki whai Polokalame po wa, o aku leo e kalangoa e whakau leo langa, ia ma au mai makam whainga ia iai whawhiawhia, a wa ale whiwhia ka meiki ki, o le mea nane le kupu, ma ia ko anga le haunga, a wa ale ko anga le haunga, ia o le mene le kupu. Ia o le isi mea iai ia, ele nga ka inga au, mo kalapu ka alu. Kasi ngā me o iei ma singa o mka ngā luenga Leoleo inga ia wako inga ia whaukua inga kaunga o I kongo a o ngā mkulanga penga a mese ia ko inga me ia I courses sa o leisi mea kai pei o le course le whai Michael Jones sa ko le si course le whai le au mai Michael Jones ka meki ia ma enari le au mai ka meki ko kongo inga ia awangi ka inga koe o wa ale sau le haunga ia il me vale ala alo e whai me ale alu le haunga lo inga o le alo e o so whai le whale ia pe alu foi ngo ia po se silava me faia inga au mai inga ia fai Polokalame ngi awala ko ngi Samoa nga luenga fai whakasi o lesi me fai ka ko il community vili leo pa ia se me se fai ia a ia se me silsila leo fai pasika leo ke loanga le kali lava le ka ko so tato tunu so le fiu video leo so le mas pa leo e faia ai o le vilia o le kelenga e vili o le kele fo inga ngai leo le mele fa fika uli le kup ma ava ko fa ka inga ai va ia ngai o I pikongu ia pikongu ia palangi ku lo Samoa I Howard I pikongu ia skama I mela vili leo skama I mea vili leo ai vai ngai kele resources lai fa nga inga o ia leo Sava Valley o iai ia kulanga wa wako o ila pisi ka kia solo ia vilia ai vai ngai le council kele resources ngai o inga au kako pikongu ia kako sole e pule e le kai vilia e vili le upa ite ale vili le kai vili ia ai ele vili la makau leo makau council me kuku lai masa se kia ele o mai kiringiro ia me ele au mai foi kuna penga vili au ole fiu e vili o le kele o le vili malisi me vili kango e ka wai kasi nga me fasiri mai wai fasiri ke pole ale describe paku pole al pasika o kakale ia o kiso kako so le kele me lo fasiri so le hika lo so le fasiri so le fa ko pasika ala o la fa mai o fele ku nga alu ngai ave mai o ke le lo nga wala so ia o ye le me le o mosai ngai pa ia vidi lava kanga luenga Leoleo ai me se lava ka kunga luenga fai fakas malo mana ta ele vaenga ta una e ta ua Papaloa ai me se lava le ta tu tinu le te mana to ine basa ni no fo tu ina la tinu ini mea tutupu ilunga le awala langa fo ka ko kele ngoso ilunga ko mo bolunga fo ile ki nganga va ia ko kengi mele ala alu fa ka ku vangala le nai awole fa di ye ilo malos sta una video leo apolo
a kongo le saunga le mu lava me pikosi po le me mua ia fa mua lava le saunga le mu a wa a ele a fainga oi ia fainga ko ma kai kongo lo ka vale ia mais fa mua per ka ko saunga le mu kai pe fu au le mera fa pe si e la vea se ka vale la vea ma kulanga fa penga ia fa mua lava lo saunga le mu a wa a ele saunga le mu ia le pai foi ngai so soangi le ska kam ko na penga vili lava mkanga luenga leo a le fiu makulanga penga awai e o mai leo ia u fa penga inga ia mo le saunga le mu o le kalianga ia sa kai bio e fa mo la ka ko saunga le mu alo fa ia Papaloa ia manatu le fo la mafai u le Polokalame Leoleo ia fia mo le 12 fa tele ia ono le fa no ina mai lo taimi ia e ila va fo ina fai le se malo longa fa polo fesa sia kauso ia ia fa tai ro mai al Polokalame se va ngam muli fesa no ita tele fa ma vai Papaloa ia Samoa fa tai fa mo te fa tai le tu te se limai veto ai mai se lava ne no fa au e tu man tanga luenga Leoleo ina ia longo puli li e pesi o tato watunu i melo tupu na ia i loa msila fia si o tato ia me ia tupu tonu o tato community mtulang fa pena ia Samoa ia se upu wa sala po se mea foi se tala foi wa le tau tamali i lau fa fonga nefia fia ia tali ia matua tu ia te o tau ia poto lava tau tai e se lea tu yama pe o le upu ai o le fiafi Samoa te whaftai i le tōlong sua o le whavanofo i le tō mōta e whafonga mai e le Polokalame ne fiafi o te moni le nganga whaftai stemi o luma la tātou toi whai loa i ai ia e wafo i nisi mta upu ia ai peia sa wa peia ma nai se tātou Polokalame ai se tātou tala tātou laina se tātou whaalonga wa o le tulanga tauna i ono le whaisi onga tele o ta upu tātou mta upuli ai pe mana ia vaenga lena la ngai tele vaenga fie malam le tātou tunu fifisi tātou tunu ia pe lo mfai ona maua se avanu te talono winga la o le sila lua vai aso o le amfailon te tala le tātou laina ia mo le tātou tunu fisiringia pe mana ia na pe ia se avanu se afiafi na le fisilia matalia mai se o tātou tunu ia mana ia la tātou Polokalame lena tātou Polokalame na vai aso le vai aso no tua ia e te fesili mai la ona le mata upu o male tu lafon au te fesili mai se o se me fai long le mena ia faftai Talosaga tai lava Samoa ia pena foi lo sunga ne fiafi faftai mo ta Polokalame ia manuia foi fai valo to ne fiafi ia fa to fa so ina